Jangan sembarangan milih popok bayi, karena kulit bayi masih sensitif. Aku rekomendasikan popok bayi, yang pastinya aman dan lembut. Mami Poko Royal Saff, popok premium berkualitas tinggi cegah iritasi, dan berdaya serap tinggi, memiliki 7 keunggulan. Pertama, bahan lembut. Kedua, 14 jam serap tetap tipis. Ketiga, seperti tidak pakai popok. Keempat, tetap kering. Kelima, cegah ruam. Keenam, bersirkulasi udara. Ketujuh, cegah bocor samping. Order sekarang juga. Di Keranjang Kuning.